APHL sia songa tu pen pherang ka mai ke pha Lakhakre pho Mahamaya constituency arlo indeng hini executive mai kang ni Dehuri lakhai si Baptist Church Mondulia long hempu Jisu aphan ke kroi aron pen pathik ponsi baing koira pho arada tuma phan lang parbip mate baptisma pipon Maidang Sri self help group bitung pen em khonsing rong pia phan achuru Chukihula English LP School headmaster aphan sibai amai pho hin pen Karbi apohu karwakta Birta kemi lo charli abang pho abang pia tuma phan Dipu Commerce College Amlapatia long kepangdak ki untang atuma phan higher secondary first year arts lapen commerce stream apartment admission pi bomlo Lapen pi pon bom krehini angdeng mate higher secondary angdeng ki untang atuma phan BA lapen BCom first semester KK Hondigo State Open University keparlo sitame admission pi pon bomlo Dolang aduntu MA Political Science first semester KK Hondigo State Open University keparlo lapen secondary mate kep angdeng keparlo National Institute of Open Schooling sitame admission pi pon bomlo Angton ben kachini ponji aphan lamri hing pen Birta and ponmi laki jong pon phone number along Phone number lake 8638 576919 Ruithule thodlo 8638 576919 Aduntu 8638 675464 Ruithulo 8638 675460 Aduntu 8638 978724 Ruithulo 8638 978724 Kardom Pini Abirta than bang Pini limerina hansepi non arjuitha Birta angton pen Nipaing ko rahiniar ni dong muka kalong APHL sia songa tum pen pherang ka mai ke phapon Bangso ke phapon nang kokke ke damtang nipaing ko rai siar ni bithung reng thama constituency hawara loalong kothi piarong kwa dimalong HSLC lapen HSQ na tumaphan karcho damji pa hot ajahak BJP along klembang atum Nelitum meeting do boma hot nang ki fridun dadak mai dolong le lapen meeting dolong le kalite suluk sodakta dokokta thek po nang ki pudun non chot kalilo non penili tumaphan phongser keblo bithung reng thama hawarar lo Karbi Anglong arlo constituency ko ra throk do sita la anadi malong MECEM atum do lo sita Nelitum APHL sia song aphan nakapasik sak do na velang sita bithung reng thama constituency arlo ke mai ke do damalong tinta nangki fridun ver nakapasik sak dun ver aphong mai nangki fridun ver kupia potlo la Nelitum APHL sia song atum pen tuning relate hotlo Nelitum aphan aphong mai ki do ho nang fridun ver nang ni pusi pherang kya mai ke phalong klarda alamthe pachini pon dongmu kakpen rupising hanse 365 news India Pini Nelitum that all party hills leaders conference asongja tumpen pini da Nelitum pherang kya mai phanang ko thel hello patumi mate pai agos tariking ko rai sirni bithung rengkhama constituency arlo kuthipi podim wathat langso APHLC wathat langso LC atum chipari dengpen halada HSLC mate metric exam ke pass lapen high secondary exam ke pass atum aphan student dum aphan bang pharu isi so se student dum aphan felicitation mate karcho amai pe do ponji pahut Nelitum APHLC central committee hoi bana dunsi kuthipi bithung rengkhama constituency arlo kuthipi pu arong along hada feel along Nelitum program ke pe doi phan student man kar choi phan tum chingrum lo labangso unahut BJP along ke klembom ajahak agunda tum bang khotrok tum wangsi ladak mai drop nong le lapen ladak APHLC program nang bilong le pusi latum ke ther ke ha padopon no lapen jongsi bikok lutang te dak suluk sudak ta dokok ta thek pulabangso akether ke hab dokok pena porsi Nelitum APHLC hoi pen labangso alama putha ing samjinai pajoine Nelitum haladak kuthipia fil school hamadung fil pen etum chetereksi dak methang alidar APHLC alidar mate polling board committee president hamsi Nelitum wangsi ladak Nelitum felicitation mate student han karchu program dum gedeng phan Nelitum deng pono seta ladakan seta Nelitum ke chengpo program ke chengpo mate student han karchu ke chengpo po husi latum bang proxiner ke atum wang pe nang halado no lapen kadak mai bilong lepu mai nang prido no
ke ther ghap nang do no lapen Nelitum social media lo na thailongji Nipaing ko rahiniar nila khakri phom hamaya constituency ar lora sinjak lamalong Bhartiya Janata Yuwa Morcha tumahin pen ingdeng hini executive mai pedupon bangso along mai charipon mai hemphu Bhartiya Janata Yuwa Morcha mahamaya mondol mai phu jitenti mungahin pensi mai charipon lason sa aluhi pachini pon Rajiv Tiso hin pensi pachini pon bangso along aluhi aman pen kachitong dun mahamaya VDC chairman Rajesh Teron mahamaya mondol committee mai phu purnointi ex VDC chairman Longsing Tokbi samilangso block BLCC chairman Surat Teron mahamaya Mahila Morcha mai phi Mina TP Bhartiya Janata Yuwa Morcha district vice president Jiten B Probhari Sanjoy Kro minority general secretary Jameson Teron training in charge district committee Amit Paul Bhartiya Janata Yuwa Morcha India Karbi Anglong district Probhari Rajkumar Teron Anparta BJP Klembang Phubang Phiatum Chitong Dun Pen Maya Longar Dipidun Lason si Thongkeb Raisi polling station arlo Bhartiya Janata Yuwa Morcha tum Chitong Pen non kebang GMC election kilikalong mahamaya angkang arlo ongdunga vote pen kachiphai ponji aphan chithan chimumpon Dongmukak pen Ruby Singh Hanse 365 News India Pinangan arat Kongres atum sunod maka kaya kami Nelitum labang BJP asong long itong Pachethang lase Nelitum along pinapias kami next MEC election kami kidamtang iyan musim perongsa kihaya next Nangli pan iyan musim perongsa next kami ansose kidamtang ansose book kalau kan haji pensi itu ini labangso executive nama dua macam ahin kami ciparan dulu Lakhain ko Ratrok Dwarbaguri constituency ke parlo Dehori police station adung het ke do Dehori lakha si baptist church along Nipaing ko rahiniar ni ke damtang events calendar along kapathik ponar ni chok ponsi Dehori lakha si baptist church arisonim so tum hemphu Jisu Kristo aphan ke koyang thek mate Jisu Kristo aphan ke dengpon lapen anparta bangso along pen mundulia long Kristo aphan kroirapet according jeratum cherap cheto dunsi pastor Dehori lakha si baptist church along hemphu akam mate Jisu Kristo aphan kroirapet do anchilang petsi bangso baptisma mate lang parbi basai dengpon bangso sayang deng pastor pendun pastor cherap monsi dikon dikones atumpen cherap cheto dunsi Dehori lakha si baptist church mondulia pastor pen hemphu Kristo aphan ke kroyang thek baptisma pipon Lasi hemphu Jisu Kristo anso se anong pithinang lapen anso se arna marat Pachethang nangpu taram ponsi nipaing ko rahini bhomkuruarni asayang deng pichut pon koklo Dwarbaguri penamos inti 365 News India Haraghat MSC constituency ke parlo pub amunia rong along ke do maidang Street self help group apitung pen self help group apharman long hongasu kilonga jok kachuro pipa jirpon Kedamtang Chiklojon Kliaprang Haraghat MSC constituency ke parlo pub amunia rong along ke do maidang Street self help group apitung atumaphan longhong aso ki pipon alonghong non Chiklojon Kli pangreng etpen kit he mate awar setami kilang pen ninga ching samjeda jok maidang Street self help group apitung pen pherang kya thengnu em khonsing rong pia phan suri suria kachoro pipa jirpon Langhin pen Indrajit Rongphar 365 News India Amoni gaঁৱৰ মাইদাসী HCG self help গ্ৰুপে 4 মাহৰ আগত গাহৰি পোৱালি পাই বহুতো সুখী হৈছোঁ আৰু গাহৰি অতি সোনকালে ডাঙৰো হৈছে গতিকে উপকৃত হৈছোঁ তাৰ বাবে আমাৰ খনসিং ৰংপি ছাৰলৈ তাৰ বাবে আমি মৰমৰ প্ৰতিনিধি মাননীয় খনসিং ৰংপি ছাৰলৈ আমি বহুতো অশেষ ধন্যবাদ যাচিছোঁ Pini tareking ko rahini anarlo aport chingrum youth association mate tihek pen CYA amai phu jirsong tok bila pen ari sanghwa tumpen lapuson si nilibang kangalong prekjam adim lokachali asai hemdo lapuson si LP school mate ME school high school lapen along school asai hemalong dopik tebon sita CYA amai phu tumpen kilang lapen kachinia tengpen school ahem kaike amat kachi sapha
kepangthir kapamat bor ki thek pon long ateng pen nilibar lo ke doana school pen chokihla English LP school hendo pujong ponsi la so teng pen headmaster Parmeshwar Nazari aphan Karbi mapla pen karchuda jongpon me nona kai lake loka charli thebek tangji loka charli hendo ilimuni tuma kaya long akang tuina yang denglo sieva ame phu pen kaningje pon ame thanga bang pen kachipangthir henlo akenang sot headmaster aphanta akero ki pipon ke lahenlo school ahem kapamat borason thot si student atumta akemat bordopo lapen osoma atum ame thanga hem stame kirim ki bi kapang thir kapamat lep kachari ponpo pusi pini siwa e amai phu jersong tok bi lapenari sangwa atum ningje pon Nelipen Musasteron 365 News India Nelitum Nilip siwa e mati chingrum youth association ahin pen adak chukyohla English LP school along nitum alang nitum school kachisa phapen nitum theglong si nitum dakwang pen Karbi mapla pen nitum principal aphan masap suwet sami nitum archoponlo pipot ma plong ten nitum chini la pen nitum theglong adai school chuning alok don sami chisapha pen non alok don sami alang li principal abang amethang chithur plutsi alang lida kam chiklem nitum theglong Adap Assamese arniwang Pini Abirta ke lapuan sekang ton iglong arni game kardom